48 Karamsara constituency bisio khopjak twini jwngjal tai laharni jwngjal. Abo haino khanagwi nai thangwi naikha borom gwnang MLA Paul Dangsu. Lukurok taibo saka, lai thangnai salo kwbangma no sorkar phaio thango, phiyaba MLA manmani yagulo, minister wngmani yagulo kebo phano amchai kamio berogwi nai phiya. Abono puila hinwi saka, MLA manmani yagulo lukurokni jwngjalo phai nai phainai borom gwnang Paul Dangsu hinwi saka amchaini lukurok. Paithago koktwma thumnairok bai kok sungjakha hinkhe tamo hinwi saka amchaini lukurok, khanai naidi Tiprasa News Channel ni bisingtwi. Banai sinai Dilbari no bakhlai laina thangpho, o lama lanja harok se balai pai bipo. Batwi pantwi bo thwi thangpho bo. Akhiye somoi sa. Koto jon jumar khe. Raya buya no twi nang phunma le. Raya buya pho je ma le. Twi nang thang na ko. Akhiye bipo ang tongba bai bo lama no twi hai de, bo le songkap no chesta khiye. Joto chwngmung ya, chwng bo gok soba bo ang ta sakhu. Thangnani lama maya. Sajorani imang tongkho rangchak. Ni mung pho Bir Bahadur no. Oh, bo kami le msa kwcham dong phana. Omo cham na betha, onek se amoli thaiphang phanthao wngkho, thaiphang thaiphang pho betha tor pai bura ang pai tha. Nong bole i Kanchanchara bisi klaio? Kanchanchara no. Oh. Nong le ma ma osubida tongmi? Ake osubida la ke tre bot ma current bo kroi, lama bo kroi. Ke tre twi hon bo pho sa osubida tongo. Hwnkhe tre main besi ba osubida wngmo khe chini bo lama kwrwini karono. Tma hwnwi hinkhe kono somoi bwrwi chwrai duli bari de wngha, tma de wngha, wngwi ma somoi rok pho bipot apot lama rok o gari manya tma ya khiye wnglaiye ekbar bakhlai basa khiye rugi sugi rok pho lama rok se kono somoi thwi phothamo tongo chini. Ma se ration card se ekdo se kwrwi kho. Akhe se ong tong somoi sa. Ong ba we no sorkar bagwi na kaham khe nainang di, kaham khe khnanang di. Ong ba we no ang khulumma se ma sao, ka we sam se, ong ba we, ching para le, he, tong lunga phong khna se, para khong thamo khong ha phong nong khna. Are hing pho, chung pho sono sadharon se chung pho vote di tong le, mang chung no ba, ration card twi tong ya yang tong nami. Ubo rang tong na 10,000 ri mai khe, matang khe phi je nang kha a. 10,000 ang trok cash ri mai khe, ontor di si khe ya khe ha. Ta bo BJP sorkar ni sabo. Akhe song tongo. Ongba we chwngle jonosadharon thani bukti lama bai chwng thanai. Kaham khe chwngno phan nai phi sidi. Ongba we lama no ridi chwngno bo ration swi bo bumani obo mai kwcham rok pho slai nang le nosto pa ha. Abo xerox khen chu yang ha. Akhe se somoi sao tongo. Ongba we no ma mpha takhuk tini no le boyos le kom na rung kho buddhi chwrai kroi, bidya bu chwrai kroi, buddhi bu bura kroi hinde ong tong ba we. Chwng le office a joto thang bo sa bo khnari mani bo kroi ja kha khe. Borok o gotho ba o tini obo chairman hano sa ba, obo member hano sa bo goino maino khe ya khe. Chwng le thangthai lama se twi. Tini ration card twi ma di para o pho 15 16 khan ka. Akhe se somoi sa. Ongba we. Ekta ration card no dui family rok. Ration card ni bagwi nang daityo last. Oh. Hamnai. Bari khe khakchang ha. Joto si bo skang skang o oto bosor durgo dinyo chwng tongwi robo tongmo 20 22 bosor, 25 bosor phano kaha. Aro bisingo MLA pho ksung ksung no bachale thangkha. Chwng joy jukto pho khemono. Abo se aini bwsale brekhe tong, brekhe cha, no uhuk le tma wng pai phi tong ha. Twi ho le brekhe wng phi ha. Lama kwima le brekhe ye hinlai pai phi tong ja ha. Hiye goino maino khe phai ya khe se ong tong ba o, ang ba ta o khe tini yo bo chini Mothani dolni no chwng joy jukto kheye phai phija ha bung le bini mukoi bai thang bai kheno, bini yakung bai khe phai no chwngno bura burchuk tini chwrai khnai ana bancha jotono nai phaiye tini lama koima, twi ho osubida wngmo, nok huk porihari wngmo, abono bung mukoi saikat khiye naiphaiye wngha, ar kheno wngphi tongya khe tma chini jati le hiye bung phono nuk pho nukna ha, si pho sina ha, chong phono ma chong nang khna, ang phono sa phimo ba. Ong ba we, khe tini kwrwng we chwng joto baklai kwrwi, tuklai kwrwi elaka ni borok bai pho tonglaimo bisingo para le chwng baluk phaimani. Admission for NIOS, National Institute of Open Schooling, एक राष्ट्रीय शिक्षा बोर्ड। इन बोर्ड के माध्यम से सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी की रजिस्ट्रेशन चल रहा है और senior secondary course से आप चुन सकता है आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स। NIOS एक ऐसा एग्जामिनेशन बोर्ड है जो under Ministry of HRD, Human Resource Development, Government of India registered। तो बिना देर ना करते हुए आइए, एडमिशन चल रहा है। एजुकेशनल सोसाइटी के थ्रू से हम स्टूडेंट्स की ड्रीम्स को रियलिटी में लाने का अच्छा अपॉर्चुनिटी देती है। आइए हमारे ऑफिस हायुंग एजुकेशनल सोसाइटी, अगरतला।